par contre, je préfère dire, je vais pas trop parler, je préfère vous laisser avec le son de la moto, voilà. Ça sera beaucoup mieux que de m'entendre. Bon les amis, j'espère que vous allez bien. Regardez, on se retrouve avec du coup ce petit 450 YZF de 2022. Voilà, c'est ça la bête que vous avez vu juste avant quand je conduisais pour venir jusqu'à ici. Elle est homologuée. Regardez, juste là. Donc du coup il y a des feux dessus, il y a des clignotants, elle est complètement homologuée, elle a été homologuée à Paris du coup chez Kicks parce qu'avant c'était donc du coup un pure cross qui a été mis du coup en supermoto comme ça. Donc c'est vraiment un jouet, c'est un truc de malade, vous avez dû le voir juste avant. C'est magnifique, c'est comme moto, j'ai jamais eu une moto comme ça, vraiment jamais eu une moto. Et j'adore en fait, j'adore parce qu'en fait déjà c'est pas un enduro, c'est un pure cross qui a été mis homologué. Ça c'est donc boîte 5, ça tire très court, il y a une transmission déjà qui a été mise un peu plus longue, mais ça manque encore, c'est vraiment très court. Voilà, sinon niveau pièces ça reste carénage d'origine, voilà, bleu, et des jantes Supermoto anodisées bleu avec moyeu bleu. Donc on a une petite couronne à l'arrière, on a un disque plus gros pour le freinage, c'est quand même mieux. Et sinon ça freine vraiment bien. Sinon on est sur l'origine. Voilà le compteur juste ici. On a un compteur, donc elle a 1800 km la moto. Voilà, j'espère qu'avant quand j'étais en moto on m'entendait à peu près bien. À peu près bien. Sinon voilà, regardez le feu à l'arrière. Vraiment elle est magnifique avec la selle, etc. Elle est vraiment bien finie avec des feux. Et regardez aussi ça. J'ai juste à... Si je vous montre le Komodo, voilà le Komodo, c'est tout ça. Donc ici, on a même un klaxon. Écoutez ça. C'est pas beau ça quand même. Même un klaxon. J'ai jamais eu un klaxon sur un Supermoto qui fonctionnait. Donc forcément, coupe-circuit. Démarrage électrique, c'est un 2022. Là, c'est pour les feux. On, off. Là, c'est différents modes. Et les modes, j'ai jamais essayé encore, mais il faut vraiment que j'essaye. Et là, regardez. C'est pour mettre les clignotants. Et là, regardez les clignotants. C'est magnifique ça. Homologué. Il y a rien de mieux à dire. C'est je roule sur une bête homologuée qui marche du tonnerre en fait. J'adore. Et regardez, donc je vais enlever tout simplement les clignotants. Et là, je vais tourner ça. Et là, regardez. Les appels de phare. Et là, je peux vous dire,
que la nuit c'est incroyable, c'est même pas utilisable. Déjà les gens font des appels de phare pour les feux normales parce que ça paraît pas comme ça parce qu'on est de jour. Ça paraît pas, mais ça éclaire super bien, vraiment, ça éclaire super bien. Donc moi je suis motivé, je suis super content de vous retrouver avec cette magnifique 450 YZF, comme j'ai dit de 2022. Franchement, c'est le début des vidéos. Là c'était vraiment la présentation où je roulais juste avant, vite fait, pour vous montrer ce que ça donne. Et là bah, la petite présentation, si vous avez la moindre question, etc. Vous me dites ça dans les commentaires, il n'y a pas de souci, je répondrai dans la prochaine vidéo. Sinon prochaine vidéo, donc ça sera pas sur celle-là, mais je vous laisse la surprise. Prochaine vidéo, j'espère que vous allez aimer aussi. Et puis voilà, puis sur ce, bah, je pense que je vais vous laisser sur ça. C'était la petite présentation de ma nouvelle moto. Et j'espère vraiment que ça va vous plaire. Et voilà, moi ça m'a fait super plaisir de vous retrouver avec ce bijou, parce qu'on se retrouve des mois après, il me semble 10 mois ou 11 mois après, quasiment un an sans vidéo. Et là vraiment on revient fort même, on revient vraiment fort. N'hésitez pas à me dire ce que vous en pensez, ce que je peux améliorer. Il y a un micro qui va arriver, il n'y a pas de souci. On passe bientôt les 1000 abonnés, donc je suis super content. On est à 800 et quelques. Et c'est le début de tout en fait. C'est renouveau, on renouvelle un peu tout ça. Moi je suis super content de retrouver YouTube. Donc voilà. Et n'hésitez pas à vous abonner et à partager. Ciao ciao.